Phiya bai hiya bai. Tini khokchi khokchi kwrwino pho, tongnaino pho, chaino pho, hukrano pho twi gole tongnai. Chini ato sirokno hambai rio. Tei joto chini parent body ni wngkho, YTF ni wngkho, chini bwrwi rok wngkho, chini VC ni chairman, sub zonal chairman joto phaibai norokno hambai rio. Chwng school o ma thango, state o le pan ma thang hwnkhe chwng sikha lang se ma thango. School ni chwng thanai higher secondary, aro hwnkhe chwng 12 class pass wngnai chwng college thango, college thani chwng university thango. Aboni khe tao joto chwng keha asamo bai hinlai tong. Manbai chwng asai tong, khaio thangni hwnwi. Chwng spono asa tong, chini Maharaj no. Maharaj mano twi ri phaibainai, Tiprasa rok thangma tongna. Khe chwng jodi asamo bai, asaye chwng samung tangwi tong, tangmani tongkhe, abo asamo le kokhono chwngno hor riya. Abo panda se chwng school o thangwi sikha master ni maini thangmo rikhe, chwng siyano sungni thangmo rikhe, chini bwkhano drao pandao, chini bwkha chikno tongo, sisoya simchumo, khokchwi mono bwkhe swpai phiyanai. Ani leader le hwnwi tongo, ani koi bung leader khe ang bono nukya, bung samung tangmo tangdera tongkha. Ang chwng se nuk tongo, kintu nwng leader no saya khe, abo leader bo Isor ya. Bung pho kromaio, abono swpai sani se chwng tini o, bo salha achuk lai bo panda uthuk lai laio. Wngkha tere man khe ang keha kok samchu. Chwng boro o swkang phuo le, Riyang no buthai tei pho Jamatia rok nangkukya, ba Tripura no buthai tei pho chwng Riyang rok pho nangkukya. Ba Chakma no buthai pho chwng chi chwng kha salaio. Khe tao khe kwma ha, 2019 sio khe chini bwkhao keha sentiment phaiya. Tongphai bara khe bwkhao. Chwng joto thangha se, chwng joto nusing khon keha se, chwng joto takhuk se, bo Tripura rajyo ni bwsa se himo chini bwkhao suphaia. Khe bo bwkhao chwng khe hayakmo suphaimo, bono chwng khe par bohos kaino chwng rikna nainai. Taun jorao ang le keha no pho uklok bwskang ma khiya kho. Kintu chwng pai paimani yago. Ang khlai mosto dukho khe ma tongma. Ang no borok ni bisingo ano sak nari. Thik khe salimo cha phe dile. Taun jorao naina de. Puila pho khe kurmani ma phai tongma da kurmani. Chwng puila president songmo. Ha? Monju phaiya. Khakchang Mailoram. Chini mama Mailoram kurmani bungno se puila chwng president songo. Chwng aphuru bro wngsa ha bang 12-13 jona matro. Abini bung daityo yachak maya hiye je Tipra Motha puila ong putinai bung buno barja ma ong phiya chini atao thera. Abini khe mama Monju phasong rokna chwng achuk ya. Aboni khe wng bai no tini chwng bono power o phaiya. Power o phaiya jan jan chwng daityo yaphaiya. Kintu boroni sio keha dukho kok khe bose. Ang tamo jorao chwng block ni president bono ri Ata Chandra Saran Jamatia no. Chwng ILS committee ni president bono ri chairman chini Ata Gohur Chandra Jamatia no. Chwng youth ni president Kampus bono ri chwng Thoya Jamatia no. TWF ni president abo ma Riya swkang bwkhang twi khe abini vice president pho bo working pho Sukromali Debbarma half Jamatia. District president pho TWF ni chini borok nang mukhuyo Anita Jamatia. Youth ni district secretary, president pho Kartik Jamatia. Block ni tao president ni kisi nang mukhuyo chini Dipen Riya. Boni khe no chwng equally nang pod bao. Hinkhe boro thangya da salaio, Riyang rok bai susok khe ni omo boro. Bori khe maha masu chini bisingo. Chini mthokno screw ni he bori khe thangya complain rinai tongo upor mohol. Hinkhe ang lachio. Hinkhe bo ye maximum VC ni chairman pho, je jaga o Jamatia majority, aro Jamatia no chini tao puila Tipra Motha haphang phai pore o. Chwng chini Gumoti no naikol panda o chwng keha separate zonal khulo ha. Aro zonal ni joint chairman pho Jamatia, chairman pho Molsom. Chwng joto no equal khe pod rio. Keha no khaya mo kwrwi. Hinkhe samung o phano je ta Burburia o naidi. Burburia nangmo hinkhe belai kotor kotor kuti ni hisab yak khairok. Arphuno aparoto maintenance ni ba panda o Burburia main para ni sio samung lama hamya. 6 lakh something, 6 lakh 25 hajar bosor ni lama phai tongkha. Main Burburia si maintenance. Chini hoda rokni tao naidi oro, obo TikTok kamo jaga o aro open stage choli tong. Chini oro girls residence school aro open stage choli tong. Hinkhe tabuk jang Chondira para lama choli tong. Bochu para khe borok khe khati phet khe phaimaya lama kcho. Hinkhe aro tabuk box center ba choli tong. Hingkhe abo twi borokno chwng ma salai baksa baksa borok. Borok bahai khe sao Sudur Sukho Basi, Osiram, tre Kosonjit borok simi samung laiye, samung tang chwngno samung maya, samung tiya. Youth rokni se complain. Hingkhe ang samchu, chwng blongo thangkhe kma nang, ang mui nai thangkhe yago kma tongna nangnai, da bai twilanga ba kholja tongnai nangnai, ang mui nainai hingkhe. Ang blongo sikari thangkhe ang kma nangnai, ang yago swlai ma tongnai. Abo khe je ang, je ang mano target khe ang mwswi koknai khe mwswi kok twi mainai. Ang twilanga twnai da twnai khe ang muya phunai khe muya phuk twi mainai. Kintu ang yago twilanga se kwrwi da kwrwi ang blongo ari mani muya phuk thangkhe ang muya mai pinai de, mai biya. Ang sangnai mo khe bo se. Nokni o license tongnai nangnai, samung tangnai hingkhe, nokni o rang tongnai nangnai. Sudu enlistment tongma phung phiya. Chini aro bibhinno labour license ni trade, GST pho, ma pho, bangma samung lekha tongo. Abo khe mano ready khe tongdi. Siya khe sungdi je sinai no loge tongwi hwnwi, nok nok mane samung riyang phini. Abo panda abo dei ma saphai laiya chini bisingo onek wngkha kwrwi. Hingkhe tao pho samung rimo, borok samung, borokni enlistment bai samung lapho, youth rokno samung ridi. Are de, tayung borok youth rok samung tang tong, wngsa ba samung abo ha. Abo panda o abo dei mano no wngkha sondeho ye. Ta sa phai di. Je sponi capacity tong, sponi lekha tong, nok phai di. Samung bai kok khe nono chwng ri rinai. Yabo panda o abono muha ang jotono samchu, abo dei ma sa phai laiya man khe ye, chwng bak laiye wngkha koi laiya man khe sung ye, chwng samung no tang lainai. Tei keha hinkhe chwng ma o pod maya hiye koilaio. Pod le tawang, pod le khakchangno ripai mene. Chwng hajar hajar pod le koita tongnai, block committee maximum 60 jona committee. Hinkhe nwng pod mai thung mai abo, abo Tipra Motha no success khe mani abo keha daityo Tripura ni borok wngma dui o abo chwng keha khapang suphai thai nango. Tabo Ropahar punji o chini dala thamo bo lama chaya re kene bo ipata de phaino. Na jara pod mai tongnai bono Greater Tipraland mai bai bo lama kaham nai. Jara pod mai tongnai bo ekui lama no hinai, jara pod maiya tongnai bo ekui lama no hinai. Facility chwng baha se enjoy khenai. Yabo panda o aborok bo chwng saphai nai kwrwi, je pod mai tongnai rok bo ang pod maiya hiye nuksing achuk tongmai le Greater Tipraland pok khe krai phaiya khe sai le. Tei keha hinkhe chini VC ni chairman rok. Chwng Tipra Motha phai phaimani yagulo khakchangmani bo panda o chwng nono chairman ni daityo riya. He nang administration, VC o chwng action plan rini de, soni ha tong kwai maya ko eto CPM amolo mai tong kha maha khe ta uchi de mai nung phito ha kwrwi no kwai rini ma bagan, bagan kai rini ma, common kau. Tau kwrwi no tau rini, o kwrwi no o rini, jaga department hui tek ma rini tong. VC o ma phai, abono VC ni chairman, bini monitoring committee, ba aro VC ni secretary bai so khe salai ma scheme phai bo VC o achuk ma salai. Sapai pori o VC ni member ba chairman bungsang le beneficiary selection khe maya. Party phai je nungno chairman song nungno member song khe. Abo VC ni, aboni particular VC, aboni particular para ni, Tipra Motha ni twiphang tongnai koi, brao bai achuk laiya nao, VC ni samung pai khe sarwi thangya nao beneficiary selection khe di. Abo khe se chwng kha koi le man khe boha khe chwng priye tang le maya. Ang sao pho sao, protekta samung phai khe, abo samung hoi khe at least rega phai bo yo 2% ba 2.5% ba 3% jora pho party ni fund ridi. Nang nugo, ta Khumulwng o bubagra rok kok gari rijak thang khe. Khumulwng to Dalak Bazar, Khumulwng to Paharpur to direct bus service kwrwi. Hingkhe nwng bus bai thangnai khe Agartala khe gure ma thangnai. Khe nwng sahani 24 ghonta, abono nwng 48 ghonta khe mani de, khe maya. Hingkhe nwng Khumulwng o thangye samung tangye pherok phainai hingkhe borok gari rijak nai. Pizza phene tiffin khorcho nango. Hingkhe roni hoite Khumulwng thangni mani gari bara wngsa reserve khe minimum 2500 nango. Abo hai jora borok phainai. Abo panda o chini borok no se chwng chairman ma khe o himo khe khawang pho khawnwi pho je samung phaimani maidome party fund rini wngtho. Abo khe se je party daityo yatok tongnai rok pho party no smooth khe kaham khe chole mani. Chwng kono kono chini meeting o keha keha gari bara wngsa ha ni khe thanglai o chwng sak rang mas pai. Tao bo Mokarai ni samung no twiye, Mokarai ni ha no twiye, chwng joto hinwi ma bai chini 5 lakh rang thango. Thangnai bo duita program o, abo phuru ni phai. Abo panda o, chwng abo gari the the ni wngsa ha, 2-2500, 3000, hakchalo norok. Khe di bono bono meeting o, salpoti bugra rok thangye VC ha o, mungtwi o, mungtwi jaga o Tipra Motha ni kok saya kotor aro thangye prochar khe. Borok le ma bai choli phi chwng, abo bo chwng proshno khe thai mano. Nije choli phiye, nukhung nai phiye, bwsa twi nukhung phiye, bwsani nangmung nukhungni tini pite to nai phiye, pati chao hwn khe, bwsa khorso nang tong bo chwng chinta khe thai. panda o daito maiye sudu nusing achukye keha saka o education ba keha saka o se sumo bele chwng wngya. Hinkhe tre keha hinkhe ang samsungmo khe bo se chwng state manwi no seklaiya mani tongnai nangnai. Ta Khumpui school. Ang le swkang le Khumpui school ni khlaiya kho. Tipra Motha phai pai aro supo se ta Khumpui school ni khlao. Nole khna khna swkang o. Nang phaiya Khumpui school bro to. Ta se Khumpui school ni joto siha. Mami khe chwng khaoya. Khumpui school admission nai phung khe chwng social media sarok ya nang joto si nang male. Siha. Tipra Motha transparent, clear khe samung tongo. Khe chwng Khumpui school ni no joto se no apai kha. Khumpui school vacancy hostel sa seat tong matro 15 khan. Hinkhe Khumpui school o sa application khlai phai 8000. Hinkhe chwng khe ripai mainai. Abo panda se chwng tamo joto bugra rok thuya je khe chwng. Bekhe bo chini to no no khe bale jara leader no khe bale jonogon no se aini sale je khe bo admission ma rinai. No khe sapna ka chwng madam je khe bo admission ma rinai. Keha 540 khan seat tong. Joto swkang ticket tai ka thangkha. Nung yago thak nung thangkha. Nung aro seat maya de, maya no. Hinkhe nung je khe ba Agartala soknai khe abo bus kuno mote khe khe bo romya thana khe Agartala soknai. Abo himo ekma. Nini msa admission maya, no hostel maya. Je khe bo hostel ma rinai, ang kwrwi khe bai khe rimai nai. Abo panda ang samsungmo le bo se. Chwng kwrwi no tong rinani ba panda no Maharaj saphaiye tongo. Khumpui school tini 15 khan seat hostel o. Khumpui school ni khe matre 100 khan. ADC ni bisingo kwlak panda se Tipra Motha chwng himma tongo. Hinkhe Kherengba hospital. Tini o swkang phuru chwng Kherengba hospital bo siya. Kherengba hospital to se sio Tipra Motha phai phai paro. Telemedicine jibono khaya kho. Ro tabo sapoti o chini bohok buk tormo de, khuyu wngku chaya mo de, ma khima haya mo de, ma de jotto biaram ni twiye. Tabo online de, Delhi o, ajang Chennai o, Apollo ni doctor achuk ye, ro Khumulwng o thangye no chikitsa khemaio. Aboni ma sujuk twi ha. Chwng tabo o Chennai rok, tre bukte bukte jaga chwng thangna nai, flight bara nai. Hinkhe bo buktwi ni bisingo chwng bo possible ni hinkhe, chwng bo joto sakhe mo Tipra Motha ni. Khe bo state state manwi no chwng se rwya mani. Bo state no tore no panda se chwng Tipra Motha hiye, hinlai joto kosok khuye, no kungni manwi no, samung no sajolai himma tongla boni bai se. Hinkhe ang proshno khemchu. To proshno khe bo state keha ka hwnkhe chakri phano tamo chini power kwrwi, chwng rang kwrwi, ADC ni chakri la man bai ADC ni own rules nangma kwrwi kho. State government o broni state ni recruitment rules tongo. Chwng Tripura o 100 jona hinkhe chwng khe 30 jona waisa 70 jona mainai. Tamo ADC o to CPM rok chalok thangma ADC ni chakri la mani ain wng khe snamo kwrwi panda o. Abo chini keha somosya. To kok o state ni ain no chwng last year ADC chakri la phikhe. Kungthai para ni ha phi tongye, chwng kungthai kloro khe 70 jona ma rwnai, sasa ni ha o chwng khe 30 jona khe ma lanai chakri. E aro bo chini somosya. Sbo khe kono ni bo ain khe CPM sao. Ebo panda se bodi ma rwna pa songsodan khe hiye tamo chwng sathai ma tongo. Bode ma yauni mukti nai hinkhe chwng Greater Tipraland nangnai. Greater Tipraland nangnai hinkhe tamo ang proshno khe chwng khe bodi. Nila chini Assam o sa ator pi tong. Chwng thopsu asai tong, chwng Greater Tipraland mai nangya. Thopsu Assam o tong ya de sasong samai no. Khatui rimani thopsu tong, kok buno sadi. Bera ma mai saya, puima kha ki bera kha sing tang ni. Pui pung ki bera pung tong ya. Nung khatui ya mani, khatui yo tre kya song saya tong ya. Mani mung khatui se khatui mo tong ya. Abo mai ya se. Sudu ang asa tongo, ai khatui mo kwrwi tong ya. Sudu ang khatui tongo, ang samung maya khe ong ya. Assam o pho nangnai, khatui mo pho nangnai, samung pho ma tangnai. Hinkhe chwng Assam o khatui mo samung tang khe se chwng phol le ma chanai. Abo panda o nung doka tong sai khe keha pho nung sing khorkor tongmani nung nabai phatar phaimani siya. Nung doka tong tong khe se nung sing khornai bo phiyoknai. Abo panda nung sai mo tong khe se chini Greater Tipraland mainai. Tini ang samsung joto tini leader phainai rok. Chini VC ni chairman o, ai samani sudu VC se. Are nungno VC ni chairman le sports nangni. Party se nungno VC ni chairman sa. Omo panda o nungbo khoro khoni nungbo contribution chuba phano chuba chuba nai. Nini somoi no 7 din ni bisingo nung 6 din office thang pho. Tre sa da bole nung party bai jora mano. Bini insa fine bai, bini sa fine bai, TWF fine, YTF ni fine, VC chairman rok ni fine, parent body ni fine bai kisa chungba, wngkho barok nai le. Ane aini samung le sudu zonal ni chairman thangha. Sachin Pondro babu no samung. Aini samung le sudu zonal. Ang zonal no office thango no o thang wngbai wngya. No office bo manai nai, office ni samung ma phai tong nung, nini monitoring committee no ma sanai, nini monitoring committee no nini party ni borok bo samung nung ma sanai nai. Tini ma phai tong, rwnai phai tong, no rwnai phai male ma, chwng rwnai phai male sudu rwnai, he, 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 bok manya. Indirectly chwng party ni prochar khe no mana se chwng boni khe man di. Hinkhe no keha sub zonal office o program tor khe organize khaiye, no beneficiary no riye, party ni borok ma mangnwi social activities riye, no boktita riye. Jonogono siri ridi, chini Tipra Motha hapang achukmani yago, chwng bodei bodei khe chwng riha. Gunda to 15 kisa gunda ri tongo, rwnai ri tongo, tre kamsi, kamsa rok bo ri tongo, ta chwng tre chwng bungthai para chokhe chwng rwnai lanai, ba mai sanai chwng lanai. Chini Muslim takhurok, rok to rwnai bo tongya, rwnai bo kaya, khe borok bai chwng ma nangnai, chwng sari. Ya bwdai ma bebosta rok. Ta chwng bwskang sari baklainai, longi baklainai, chini Muslim takhuk rok. Chwng keha no bo uklok phuya. Chwng joto no se bwskango phuya chwng bini hwnwi. Abo panda o chini VC ni chairman rok, chini sub zonal chairman no ma nangkuknai. Chini sub zonal chairman next o muhasuk manwi bori khe kokno phaina hinkhe nini sub zonal bai salaiye program kaham khe organize khiye social media highlight khe o omo puri dalal ni bising o bori khe sihani hiye bini nuknai nangnai. Beng bri khe kheto abono follow khe khe. Hinkhe borok bisingo chwng taibo samani kok ma bangma tongo tongo leader rok, chini kurma rok bisi bo hokra hokra rok sinai nuknai potmai bai pore jibono meeting se phaikraya. Chini chehara rok khe khepi tong. Tao bisi bo nai nai khe chini bisingo jara complain khenai. Bisi bo tongo are sami chini meeting phai phaiya. Ang phaiya. Je bisi complain khenai rok ang election phaimon pore pore loge loge ang borokno 3000 chubamo tongo. Adano khe ang 20000 ma chubao. Adano khe ang saisa chubao, je yang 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 chumon jorao. Hinkhe chini jara case khlai tongnai rok. Cha Joithung, Kishore hinwi bang khe rang haya ko. Account number ada khe mistake ma. Ada khe ha tongmo je haya hin salaio. Hinkhe je bwsa haya rugi mai tongnai rok pho no application rwi khe chwng riya de tong. Tamo jorao 70-80 lokho rang. Chwng jara rugi mai tongnai, lekha pore mosok maya tongnai rokno chwng chubamo chwng. Abo chuba hani tamo jorao pho. Case pho tao chini bisingo nangkukmo saiye, nangkukmo saini phaiye, chwng nangkukya tongmo khuksuno tong, chwng jotono se doka khusai tongo. Chini ta Sanjay Babu songrok kwrwi, o swkang pho bung somoi sami bung thango, ang loge loge bini application ang forward khe CM ni huyo. Ang spono, spono phaiye ang yachak soya tong. Abo pandao ang samsuo, chini bisingo aboni mang kha koiremo, wngkha jolemo wngya mani. Daityo chok laiya mani. Daityo laiya mani potla khe wngya. Potla no loge loge chwng daityo ma lanai. Joto bahai khe chwng hinwi nanai. Hinkhe chini parent body pho, chini bwrwi rok maha maha bwrwi rok kintu saya jang, bangma chwng bwrwi rok. Hai chwngno TWS hinwi. Chwla rok simi se, chwla rok simi se twi dulo. Chwngno mic forum riya, meeting pho conduct khaiya salaio. Hinkhe tao next o, ta khlai to raising de Tipra Motha, TW ni raising de. Khlaio ang naichuo, chini bwrwi rokno anchoring phone nanai, chini bwrwi rokno sabo saje nanai, sudu chwla rokno invite ma khedi, nono lead khedi. Hinkhe je jaga o bwrwi bai chwla bai joto odhikar bahai khe maiye, samung tang hai khe se chwng success mainai. Hinkhe chwng baha baha no sanai, Tipra Motha, chini youth MCO, chini youth MCO ada hokrano mansuk manliya. Tao chini Bikas Babu tini phai phai. Chini Bikas Babu tini phaiya. Ang khnao chini youth MCO chini Bikas Babu no misbehave khe. Kok pra sami manso mandi. Aboni khe tang di. Chung nung BA pass wngnai abo keha okra bo bung class 5 pass wngmaio. Arpho okra rok chini chung swngo bang mano. Chwraini, chwrai samo khang juda, okra rok kok samo khang juda se. Abo pandao nung 10 khan sati hokra rok thaya samo, hokra ni kok se accept khe kuo. Abo pandao chini youth rok je hokra jaga no man sonman riya pho tongo. Abo ni tongnai nang wngya, swkang phuke no hamkorai, aphi khe no hamkomma, swkang phuke no tamo sanai Chakma ti. Jero khe no phanthok bumang tongo. Tokhe no TWF ni twi phang. Swkang khe no Chakma rai, ba khe no mangkha phanthok pha. Tokhe no YTF ni hokra. Hingkhe nini tongmung chamung pho akol pho abo khe no manai. Chini MCO chwng discipline twi nangnai. Abo khe se chwng thoroknai, wngkha pandao chwng jokhon chini chairman no ada samchu ang khnao. Rega tangya mani ada tango ada tangya khe chwng chini janjani half 50-50% bori khe dala laio. Hinkhe abo khe dala di kok kwrwi. Ari phano party no naikhlai nangnai. Hinkhe tre muhang khe ma chwng jokhon Greater Tipraland mai bai abo hinkhe chini tabuk je chwng somoi songwi tongo, chakri maya wngwi tongo, school admission maya wngo, lama haya wng tongo. Bo everything bo wng tong siring chik wngo. Borok pa hanrok pana se chwng alka state saiya ma tong. Khe bo alka state saimo chwng maya wngmani kok kwrwi. Bini rajyo bini saiya manya constitution o, songbidhan o sai mani odhikar tongo, bini saiha, bini maiha. Chwng Tiprasa rok bo sai mani odhikar tongo, tabo chwng joto pala sainai tongo, raja saothai tongo, chwng mainai, chwng jom senai, wngkha loknai, dai, jan jan daityo no chwng palon khenai. se ang samchungo, khaphimo tongdi, phol mainai. Jotono khakchang, ang le rajniti swkang pho waha pho phemya kho, tase first time, chini deputy CM khe 20 bosor bung sumbai no, bini own party chalok ha, bini own party bung 20 bosor bethe chalok. Somoi bung ma kamo pho tongha, somoi bung khuamo pho tongha, somoi bung noimo pho tongha, somoi bung chakmo pho tongha. Bung duibar fail wngha, bung duibar success wngha. Biskang tei success ehek tongo. Amo panda mo chwng bangma koktwma chwng khnalainai, wngkha thuyani kwrwi, chini success is waiting ahead, chini success biskango naisingwi chwngno tongo, chwng wngkha laina, khakchang jotono, chini kongthai bara ayuk longthok, chini saimungno chwng jaiti no mainang khakchang.